Benvindos a más un Latada News, prumeru na notísia, últimu na verdadi. Desdi nos últimu prugrama, akontisimentus ki kontisi é txeu. David Pina torna na primeru atleta kabuverdianu a ser medalhadu na Jogos Olímpicos, Ivete Sangalo atua na Baía das Gatas y, klaru, un disgrasadu subi palku propi pamodi stranjerus ó ki txiga Kau Verdi, nos instintu é pior. Y pa falar en mudjer, bon, enfin, Erika Centeio publika un seson di fotu na mini merkadu y mostranu ma di faktu, Pon sta gros y pratilera sta xeiu. Kontudu, ten belezura di rostu, minis, ki nen senpri ta traduzi na klareza na sérbru. N fla ma Amilcar Cabral ka faze nada di más pa Kabu Verdi mé. É nha opinion, N ta kontinua ku nha opinion. Pa mi, pa es ser txomadu di tal eroi, so si e kababa ku skravidon na Kabu Verdi. Má nau, e ka kaba ku skravidon. Apenas e djuda Kabu Verdi ganha independênsia. N ta fla e djuda pamodi pa N fla e kaba ku independênsia se baba suela ki el taba ke fazeba tudu otu kuza nau mas e foi apenas suma ki ta fla nhos apenas un líder talvez N ka sabe nen si e líder na verdadi. Amilcar Cabral ka foi un pesoa asi tão importanti. Se fosse um herói, em nha opinião, se fosse um herói, pamo ki leba escravatura pa Cabo Verde? Se fosse um herói, pamo ki ka kaba ku escravatura ki el me leba pa Cabo Verde? Nhos pensa, se el é um líder, pamo ki ka kaba ku guerra el só na Guiné contra português, hein? El ka faze nada di mas pa Cabo Verde. N ta continua ku nha opinião. É nha opinião e N ta continua ku nha opinião. Ou seja, dja houve um primeiro momento ki algen fla assim, Samira, kalma, axu ki bu ata fala merda. I bu risposta foi. É nha opinion, N ta kontinua ku nha opinion. So si kababa ku skravidon na Kabu Verdi. Ma nau, e ka kaba ku skravidon. Si N fala di kel asteroidi ki kantu kai na Tera mata tudu dinosauru, es staba la xintadu ta djobe ka faze nada. Es ten ki bedi lider. Ai, dja N fla dja. Bu ten serteza? 100%. Kal ki é bu fonti? Ariel Black. N ka ten serteza ma es Suzete sabe ma Amilcar Cabral ka sta vivu siker. E fazedu un statua na Várzea pa bo ki nunka ka ba vizita-l. E mos lé un bad leader. Hashtag vou te cancelar, hashtag cancel, TikTok out. Por outro lado, kuza ki ningen ka speraba é comeback di Tranka Fulha, non komu MC, mas komu un pedreru humildi. Obra na França ta pagadu xis di paka. Bo pensa mi modi kes obra li o. É kantu bu ta pagadu? É 150 euro por dia bu ta ganha 15 kontu. Por dia? Por dia, tudu dia, sim. Abo fa konta ku num mes bu ta é kuazi kuazi 4 mil euro, kuazi 400 kontu. Abo nton mi N fika ku injinheru, é kila ki N skese di ntende ku ngo. Tudu ken ki ta ama-m pa ten pa pa perdoa-m di nha erus ki N kometi ku mete nha mudjer ku nha fidju na meiu di kel pulémika. Kel-la ka ta kontise nunka más na nha vida. Kel-la foi primeru i últimu. Obra ta da algen kalu na mô i umildadi na kurason. MC sta di volta, más pezadu du ki nunka, literalmenti. I purtantu, haverá sinais. Welcome back, Tranka Fulha. Ska! Ten kuzas ki é sértu, minis, ten kuzas ki é sértu, sima pur izénplu, sei lá, ma lumi ta kema, ma tranka fulha sta na Fransa, nau só na longa masa, mas na rabenta masa, ma vós di Mayra é más sábi ki língua na mel i ma si bo é ómi i bu namora otu ómi, ka signifika nisisariamenti ma bo é gay. Kada 10 segundu na moral 10 kontu Si na moral 20 segundu 20 kontu 30 mil skuru 30 segundu Ba nhos kumesa. Dexa bu korpu toka na mi pa bu xinti mo ke sabi. Ba no ba na mora 3 4 5 6 7 8 na mora 10 11 12 ba língua ba nu bai 15 17 27 28 29 30 Estava de ganha 30 mil escudos. Mano, hoje não tô comendo pizza. Ou bo é maior mintirozu du mundu ou inda bu ka diskubri ma bu gosta da Royne. Beju apaxonadu mo kela nen Rudy ku Stefan ka kustuma da nha brother. Beju kenti mo kela nen ator di Hollywood ki ta ganha milhões ka da i bo pa 15 kontu kada rapaz nho mama kunpanheru na boka di kel manera la. Ami nka ta kustuma ma mi oki n obrigadu beja omi N ta pega-l na tutis, N ta txiga-l na mi, N ta perta-l pa e xinti doza, N ta pô-l kel otu mon riba di koxa, N ta fitxa odju na kabesa, N ta soti lingua dentu stomagu. Mas. Ami ka gay no é? Klaru ki no, nha brother. Isu nu prezumi ma rapaz é di street i sa tenta faze moeda na street. N ta imajina ó ki es riuni entri es. É modi? I komu nos li na Latada News é senpri à frenti, nu tene un vídiu li skluzivu ki ta mostra es mumentu. É modi rapasis, dia di oxi ma ki oi, kantu dinheru ki nhos fasi? Yo xefi, N sala kalbisera brother, uma moleza entra beku N bloka kel ora, uma sorti parsi dus kontu, txek, limpu, txek, uhum, ok, luz di bo, ya xefi, di meu foi um bokadinhu mas komplikadu, N staba la fazenda mas kaba por poku, txek, dona la pasadera ta pasa du nada kartera kai, ami komu invizigolu N txia N rabata kartera asin, N dispista na meiu di algen, N roda, txek, kel ora kantu N anda N da ku 3 kontu di 500 na kartera. Txá, limpu. Gerson, Ami N faze 30 kontu. Bu faze 30 kontu oxi? Izatamenti. Pur isu ki oi nha fidju N atxa, o nau? N ka speraba menus di bo tanbe. Awe brabu oi nha fidju. Mo ku faze 30 kontu? N ka kre fala txeu sobri isu tanbe nau. Kala boka, fla mo ku konsigi 30 kontu, sósi. Nos é bandidu. Bandidu ka ten forma sertu o eradu. N namora nha kolega Kevi pa 30 segundu. Gerson, responde un kusa li. Bu ten rostu di puteka? Nau! Nton pamodi ku namora omi pa dinheru sima puteka? Ma papá, kes kusa la é normal, bu ta ganha un bon dinheru. Gosi li Kevi sa ta spera-m la Praça Center pa nu ba kume pizza la Habibis, papá. Papá, juru, inportanti é tene dinheru. Papá, inportanti é ki nu konsigi nos dinheru, ka foi difísil. Kes kuzas la é normal. Kala boka! Papá, juru ma mi N ka gay. Nha kala boka não presta! Enfin, Tininho do Tigrinho ben na redes sosiais responde krítikas ku más amiasa. Pamodi dos omi maior di idadi kre namora, ami ki straga imajen di povu, ami N obriga-s? Es ten gana papia. I si nhos pensa ma ia kaba la ki nhos inganu, pamodi é gosi ki N sta kumesa, ok? Famozu di Kabu Verdi, N ka skese di nhos no, ok? N sta dispostu a paga kualker valor na un gay so pa N sabe ken ki ia fika ku ku gay, ok? Pamodi sta monti omi li sta da pa omi i na verdadi monti ia fika ku gays. Gays! Enfin, nu sigi. I por falar em pessoa ki ka sabe kuzê ki el sta faze, nu ba ti ilha di Son Vicente. Um advogado terá sido apanhado na manhã desta segunda-feira a tentar introduzir drogas e telemóveis na cadeia central de São Vicente. A Polícia Judiciária esteve toda a manhã a fazer diligências na cadeia de Ribeirinha. De acordo com informações recolhidas, o homem, que se identificou como advogado, foi detectado com droga e telemóveis pelo scanner. Ao ser interrogado, terá dito que a vida cá fora tem sido difícil, por isso leva drogas para a cadeia e admitiu que não é a primeira vez que o faz. Garantiu inclusive que há outras pessoas envolvidas no tráfico de drogas para a cadeia central de São Vicente e introdução de telemóveis quando o scanner estava avariado. Sócio, cala a boca, ka bu papia! Bu sta dentu di kadia, mos! Kel é mesmu kuza ki pulísia ba investigou na bu kaza pa omisídiu i bu fla, Kalma, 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 N ka tene nada li sukundidu. Más spesifikamenti na kuzinha, na armáriu di baxu, undi N koba txon i sta la un braku ku korpu dentu del na un saku di plástiku ki na verdadi é nha mudjer pamodi N panha-l ta ku un kornu. N ka debe nada ningen, nen ka djudadu pa ningen pa nha amigu Juzué Lis ki sta nes mumentu na aeroportu di Praia ta tenta sai di país. Bon, ami N sta linpu. Ka nhos konta ku mi pamodi si nhos kre invistiga nhos pode. Mi mi é adivogadu, mi N ka ta papia, mi nha boka é un túmulu, di li nada ka ta sai. Nhos fika avontadi, N ka debe nada ningen, nen N ka ta xiba. Purtantu, nha minis, N ta intende tanbe se indignason pamo Kadia ten bon manera. Ami N sabe ma tudu kuarta-fera scanner ta sta stragadu. Du nada nhos ta konpo-l? Nhos fla-m asi mo ki N ta organiza nha negósiu? Kulpa é di meu? Nhos ruspeta trabadju di algen mo? Enfin, é kazu di prosesa stabelesimentu prizional propi. Falta di koerensia! Ao ser interrogado, terá dito que a vida cá fora tem sido difícil, por isso leva drogas para a cadeia e admitiu que não é a primeira vez que o faz. Ka-u sta mo mi N ten ki ta djobe vida pamo dinheru ka sta nen pa N paga nha kabesa gosi komu advogadu kuzê ki N ta fase? É foda minis. Es kuza di sistema funciona na Cabo Verde li ta da so problema. Ka-u sta mo ki N ta ba kumete krimi la dentu kadia. Kela su pegada é modi? Da meia volta bu sta toia kel sela la? Ya, kel é di bo. Kel na skerda la é di bo. Pasadu dos simana ta monta un negósiu la. Importanti sta senpri ta emprendi. Nos kauverdianu nos é emprendedor. Nhos ruspeta. LGBT Skilla Bitch lansa un apelu na redes sosiais ta oferese 1000 kontu pa un disku rígidu. N perde un disku sternu na ilha di Praia. Ten un txal ten un rekonpensa di 1000 kontu. Oh, 10 mil euro. Bitch Skilla baby! Oh! Izatamenti, mi N ka sabe nen kuzê ki é más gravi, LG perde un disku rígidu tão valiozu ki oferese 10 mil euro pa ken ki atxa ô txoma Santiagu di Ilha di Praia. Pa santiagensis, kel é mapa di Praia dentu di Ilha di Santiagu. Pa LG, kel é ilha di Praia, restu é tudu matu. Mas disku sternu foi enkontradu. Pior repórter di mundu, Alexandre Off, traze-nu splikason. Menos 24 horas, mensagem, oh, mutxa kel la, na txuma, m ka kre dinheiro, m kre mesmo ta ver, m ta txeu respeito, blá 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 blá. É verdade isso aí. Não, ele tinha apanhado, mas que sabia que era meu, nananã, pedi desculpa, coisa assim. Já me tinha dito que ele queria dinheiro. Claro que ele estava a pedir dinheiro. Então, nunca queria pôr nesse cara, nem nada, mano. Nenhum jovem, pode ser assim, um erro, tudo gente a fazer erro. E olha lá, tá bom. Próxima vez no termo, pode ser me te oferecer um disco externo, é só. Oh, claro que ele quer pedir dinheiro. Oh, não dizer, vou querer dar-me aquele disco ou tomar na cara. Ele dizer, oh, ele já me vou falar, olá, olá, olá. Depois não fica amigo, não fica amigo até hoje, já não fica amigo. Oh. Como assim claro ki ka pidi dinheru LG? Mil kontu é mil kontu! Ruspeta ladron! Bo é músiku, el é bandidu! Ruspeta trabadju di algen! Nton broda fika sen nada? Sen. Nau! Algu di eradu no sta sertu, ten ki ta ten resposta! Ah, pa finaliza nos Latada News, mundu kaba na Kabu Verdi. Cidade da Praia. Cidade da Praia, capital do país. Raios e trovões. Nasceu. Ave Maria, mundo acaba. Raios e trovões na cidade da Praia em pleno mês de dezembro. Aquele que é pa... Ah, vê, aquele fim de mundo. Meu Deus, olha como que cidade da praia está. Vamos vai carro na ali. Aquele é Armagedão, meu Deus, que isso? Falou merda e disse tudo. N ka sabe kuzê ki é más inpresionanti, seu brilhanti ou meteorologista di última óra. Mos la deve ser kontratadu pa tilivizon urjentimenti! Sósiu, pur favor, kria pájina pa bu komenta tudu ki ta kontise na país. Pur favor! Pur oji é tudu li na Latada News. Antis di nu bai inbora, nu sabe ténpu mo ki sta. Gelson. Alá pra yo! Di nha ladu é tudu. Muitu boa noiti i nhos lenbra. Amiga gay, no é? Até a próxima!